Ō whakaaro i te tuatahi te wā i rono koe i tō ingoa i whakarārani mai tēnei tau mō tēnei tūranga tā. Tumeke rawa atu. Te tumeketanga, taku whakaaro tuatahi ka pēhea a mea, a mea, a mea, a mea kai te ora tonu, e kakari nei i ngā huarahi mō tāua mō te iwi Māori. Nā reira ka pēhea rātou, ka pēhea a wai ake, a wai ake. Engari ko taku maumahara ki a rātou kua riro, pērā i a Ranginui Walker, i a Graham Latimer, i a Hugh Kāwharu mā, i a Whina Cooper. Te nuinga o te tangata, ngā, ngā mea o tātou o te kāinga, ngā mea o, o mātou o te, wha, te Aitanga-a-Māhaki, Te Whānau-a-Apanui, huri noa, ko wai ake, ko wai ake, Mai rā anō, mai rā anō i te hainatanga o te Tiriti o Waitangi, koirā te tīmatanga o te pēhi i a tāua o te iwi Māori. Nō te tuaono o ngā rā o Pēpuere 1840 i reira i tīmata ai tō ngā māuiuitanga i pēhia ai tāua. Kāre i tērā, i tērā wā hoki, i mataku koe ki te haere ki te kura i runga me kī i te rono kōrero kei te patua o tātou uri mō te kōrero i te reo. He aha me kī ētahi akorana ināianei kua kitea e koe mai tō ana whakamua mai tērā wā ki nāianei i roto i te ao mātauranga? Taku rā tīmatanga i te kura. I tipu ake au i Ōhiwa, nā taku koroua, nā taku kuia, nā Rīmaha rāua ko Wairemana ahau i poipoi. Ko Wairemana he mokopuna nā Tūtakangahau o roto o Ngāi Tūhoe. Ka, e whitu taku, e whitu tau taku pakeke, kāre hoki e kōrero Pākehā, he kōrero Māori katoa ngā tamariki i taua wā. Ētahi tamariki kāre e haere ki te kura, he tino tawhiti hoki nō te kura. Ana, i taku rā tuatahi, ka hīkoi atu mātou i runga i ngā paru o, o, o Ōhiwa, whakawhiti ana. Ana, ka mea mai tētahi o ngā pakeke, ngā tamariki āhua pakeke tonu. Ka kōrero Māori koe i te kura, ka wepua tō tou ki te rākau pēnei. And he swung a Swooplejack. Ka mea mai ki a au, ka kōrero Māori koe i te kura, ka wepua tō black ass ki tēnei rākau. Oh, tino mataku rawa atu au ki te haere ki te kura. Taku hiahia kia, kia hinga a Nehu Aramoana i a mātou e hīkoi ana ki te kura. Ka tae atu mātou ki te kēti, Noho puku ana te tamaiti, ā, kia wehe rā anō mai i te kura. Ka hoki ki te kāinga kua kangakanga, kua kōrero rūkahu, kua kōrero mate tāne, mate wahine. Ngā tamariki Māori, nē, kua pakeke hoki. Kua tino, ētahi, kua tata kē te 15 te tau te pakeke kai te, kai te hiahia ki te haere ki te kura. Ana, Kai te haere tonu tērā whakataumahatanga i mua i a tāua i te iwi Māori. Kāhore ahau i wepua, kāhore au i kōrero Māori i te kura, engari noho puku, noho puku, noho puku. Kia āhua pakeke rā anō, katahi anō ka tahuri atu ki te whakahuahua i te reo. Pākehā. He aha tō āki ināianei ki nā whānau me nā tamariki tērā pea kei te mātaki i tēnei pūrono o runa o te karere, ā, nā te mea e waimarie kē rātou, kāre rātou e tino kitea i ērā āhuatana i roto i nā kura ināianei? Ki taku whakahau ki te rangatahi, kei te titiro atu au ki a rātou, Kua tūtaki au ki te rangatahi Māori, Pākehā, ngā iwi o tāwāhi. Mōhio au ki tētahi tangata nō, nō, nō Pakistan, mātatau ki tō tāua reo. Mōhio au ki tētahi uh, tāne wahine nō Lebanon, mātatau ki tō tāua reo. Kei New York, e rua ngā tākuta, mātatau ana ki tō tāua reo. Ko te tūmanako o rātou, me tōku anō hoki tūmanako, kia whai atu i ngā huarahi i ōhākītia, i oatitia mai e ngā poropiti, pērā i a Te Kooti, i a Te Whiti, i a Te Waharoa, i a Tāwhiao, rātou katoa, Whina Cooper mā, ērā rangatira toa rawa atu. Ana, kei te whirinaki atu, kia, kia kaha rātou ki te whirinaki atu ki, ki, te, ki ērā tohu rangatira, kei konā tō tāua tuihi māreikura. Ka wani kē hoki. Tika tāu. Ā, ko ērā huna nāu i whakahua mai i mua ake. Hugh Kāwharu mā. He aha me kī ētahi mahara ōu mō rātou i te wā i haere koe ki te nuku o te whenua, ki roto i te ao mātauranga, ki te poipoi i ngā tauira Māori kia puawai mai i roto i te ao mātauranga? Taku mahi i muri atu taku ākona hei, hei kura māhita. Haere au te, te, ki te whare whakaako māhita o Ardmore, ki Papakura. Ā, he, he Māori, kāore hoki e mōhio he aha, kāore e mōhio ki te, ki te mau naihi me te pāoka, nei, anei kē ngā, ngā ringaringa kē ki te, ki te kai. Ana, ka mutu mai au i reira, ka haere au ki Matauri Bay, ki reira kura māhita ai. Ana, e, e iwa tau au ki reira, ka hoki mai anō ki Ardmore. Ā, ko au tētahi o ngā kaiako i roto i tērā kura. Nā, ka tīmata, ka tīmata, ka tīmata, ka haere au ki te whare wānanga o Wai, ā, o Tāmaki Makaurau. Ana, ka, ka whakawhiwhia au ki tētahi tohu, ā, koinei pea te tīmatanga o ngā āhuatanga, ngā huarahi e, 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 e wawatatia nei e ō tāua mātua tīpuna. Engari ko te kura māhita te tino, te tino mahi mā te Māori i taua wā. Oh, mō te katoa. Koe te tuatahi i haere atu i Kutarere ki Ardmore ki te mau i te tohu kura māhita. Ana, I taua wā, ka mea mai ētahi o ngā koroua o Kutarere, Ka hoki mai koe, do we call you sir? Ā, koira, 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 ka whakatoi mai ngā, te hunga o Kutarere, o Ōhiwa, ka hoki au ki Tūranga, ki te kati hipi, ā, i roto i te, he sheepo taku mahi, karanga mai ngā, ngā, ngā kaikuti hipi, Hey sir! Sheepo, sheepo, hey sir! Ā, ana, Ki ahau nei ehara i te, i te whakahāwea tērā, nē, he, he whakanui kē, nō reira, tō rātou harikoa, kua tū tētahi o rātou hei, hei kura māhita. Iti noa ngā Māori i taua wā, he nēhi, he kura māhita ngā mahi, ana, ko au tētahi i whakawhiwhia ki te mahi kura māhita. Ana mai tērā wā ināianei kua, ā, ka tapa, ka tapainahia ki tō ingoa ake ināianei ko Tā. Nō reira, he aha, ā, he aha, he aha ō whakaaro ki tēnā inā hoki ia rā ināianei, ā, ka sir mai te tangata i a koe, ka Tā Hāre Williams ināianei, he aha ō whakaaro ki tērā ingoa kua utaina ki runga i a koe? Ka, kai, kai konā rā te, Kei a tāua tētahi kōrero e pā ana ki te kūmara, nē? Ā, āhua wetiweti tonu au ki te, ki te, ki te, ki te mau i tērā take. Engari kua tae mai e rua ngā tono ki a au, environmental groups, ki te tautoko i a rātou. Ko Ōhiwa tētahi, kia whakamutua te whakapakū fireworks Kua, kua, kua waea mai ki a au tēnā, tuhia mai he kōrero hai tautoko i tērā kaupapa. Kai te whakamataku kararehe, kai te whakataumaha i te moana, i te ngahere, kua mura te, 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 te whenua me te moana, me whakamutu ērā mahi. Nā, koirā taku mahi tuatahi, i te rā tuatahi o Hānuere, he tuhi kōrero ki te tautoko i a rātou. He maha ngā mahi kai mua, kua, kua tae mai a Witi Ihimaera ki te kōrero ki a au, kua, ka tuwhera ngā kuaha mā tokomaha ki a koe hei tautoko i te tangata. Engari ko tāku hiahia, kia haere tonu, kia haere tonu taku mahi ki te tautoko i te rangatahi, kia kitea ai tō rā, ngā huarahi mō rātou, ki te kimi mahi, ki te, ki te, ki te whakamana i a rātou i roto i ngā taukumekume o te wā. Tuarua, ki te tūhonohono i te iwi Māori me te iwi Pākehā me ngā iwi marara kua tau mai ki Aotearoa. Me pēhea e tuituia ai i raro i te Tiriti o Waitangi ngā tikanga e pā ana ki a tāua tau atu ki te tau 20 40, te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. He aha ngā taukumekume, he aha ngā whakapiringa o te kāwanatanga kia tāua ki te iwi Māori, te rangatiratanga, te whakatinana i te rangatiratanga. Ka hoki aku whakaaro ki te waiata a tā, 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 tō tāua tupuna a Te Kooti, Kāhore te pō mōrikarika nei. Ka whakahokia mai tō tāua mana motuhake. Nō te tau 1880. I titoa ai tērā waiata. Tuatahi ko te Tiriti o Waitangi. Ana, ka titiro tātou ināianei, e kakaritia nei ko te Tiriti o Waitangi. Tuarua ko ngā koti whenua. Ana, ka titiro tātou, the courts of the land, Parliament, the courts of the world, United Nations and The Hague. Kua tae wā tātou kaupapa ki te teiteitanga o te ture, kia turakina te, te ture pēhi i te tangata huri noa i te ao, ehara ko Aotearoa nāke. Tuatoru ko te mana motuhake. Mehemea koe ka ū ki tō taha Māori, e kore e ngaro noa tō mana, tō mana motuhake. Kei roto i, i ngā kōrero poropititanga a rātou mā, kei roto anō hoki i te Paipera e pā ana ki a Daniel, nē, ki a Rāniera, te mutunga o te kingdom o, o, o te iwi i taua wā. Ana, te prophecy a te kōti, a tōna wā ka heke iho tō mana, te mana o te Kuini o Ingarangi. Ana, kai te tiro rā tātou, kai, kai te pōhēhē noa te haere o te whānau o te Kuini i mahue ake nei ki konei. Kai hea rā e ahu ana te Karauna. Nō reira, koirā ōku whakaaro, whirinaki atu ki te awhi i te rangatahi, ā, te awhi i te iwi e āta titiro ana he aha he huarahi mātou mō tātou. I have no anthems for injustice. I have no anthems for discrimination. I have no anthems for the people who continue to suppress us. Koirā pea ngā huarahi mō, mō tātou, mō te iwi o Aotearoa. E, tētahi kupu i puta i a au, mehemea ka taea e tātou te tuitui ēnei kaupapa, we could be the most livable small democracy on the planet.